Ya ngai select jaw da ndai dat bum masum hpe e, ya ndai disk C, local disk D, ndai gaw lan jau ni rai nga ai. Ndai folder address le i, ndai HTML my project nga ndai kaw ai rai nna me, ndai photo advance nga folder kaw ai, ndai dat bum masum bang da ai. Ndai dat bum masum hta e cover hku na ndai wa hpe masat da ai. Dai hpe e ngai Photoshop hta mung kalang ta la tawn da sai. Ya ndai coding ka ai shara kaw e sa na, ndai hkying ten hta gaw anhte ni method hpe hkaja na rai nga ai. Shawng na method hpe hkaja na matu anhte ni image, default image sa la ra majaw, dai default image gaw dot select ndai file kaw na rai nga ai, ndai photo advance kaw bang da ai, ndai jahtum na, ndai cover.png nga, dai photo hpe sa la ai, la na me, ndai alt nga attribute kaw gaw amying bang mayu tim mai, n bang mayu tim n ra ai, anhte gaw amying sa bang da na, ndai lam ana ndai dat bum hpe hpyet kau hkrup ai rai yang, ndai gaw my photo re, my CV kaw cover rai nga ai photo. My cover photo re ngu masing gaw dat sai. Ok, ndai method hpe lang na rai jang, anhte ni ndai kaw e, ndai attribute langai mi nga ai, dai gaw use match nga ai attribute rai nga ai, dai hpe e ka na rai jang shawng na anhte ni sharp hpe e shawng ka ra ai. Ka ngu sai nga jang, anhte jaw mayu ai amying wa jaw u. Ndai gaw mat cover ngu jaw dat na nga. Mat cover ngu jaw dat sai. Ok. Dai hku ngu sai nga jang, anhte ni enter dip na me, ndai kaw e, ndai kaw anhte ni map ngu dip dat sai, method hpe lu sai. Ndai method hta anhte ni ya ndai shawng nnan ndai, ndai hku element content ka na shara hpe anhte ni ndi tawn u, hka tawn u. Ya ndai method opening hta ndai name attribute hta anhte ni mi yet ndai kaw e, wa check na nga ndai laika hpe anhte ni pung hkra ka ra ai. Match cover. Dai hku anhte ni ya ndai default photo hpe anhte ni gaw, ndai use match ngu myi bung lang na check na nga hpe ya na kaw ai masat kau dat sai. Sat kau dat sai re majaw, anhte ni gaw sa mayu ai dat bum hpe gaw, abaw tag hte ka ai nga yang e, anhte ni area tag hte ka ai rai nga ai. Dai majaw, anhte ni AR nga jang, AR area tag lu sai. Dai method lang na rai sai nga jang e, area tag lang ra ai. Dai area tag hta e, nlawm nmai attribute ni gaw shape, coordinate, href nga ni rai nga ai. Ndai alt gaw nlawm dip n ra ai. Ya ndai shape nga gaw, anhte ni gaw, ya ngai na dat bum hpe yu ga nga yang e, ndai li dawng hpe e wa lang na re majaw, shawng nna anhte ni shape hta anhte ni gaw li dawng re majaw, R ngu dip dat u, dan yang rectangle nga atu kau, RECT nga laika hpe lata dat u. Dai hku ngu sai yang anhte ni, ndai coordinate gaw anhte ni, ndai dat bum hta e anhte ni, ndai kaw e sa ai yang, sa ai HY na, ndai amat rai nna me, sung ai HY na amat 14 bang ra ai hku rai nga ai. Shawng nna anhte ni, ndai Photoshop hta ndai info nga shara hpe mu hkra ta mu. Dai info hta ndai HY hta bungli n galaw shi anhte ni ndai kaw, na hku wa kahtawk dat u. Dan yang dai HY amat gaw 46, H gaw 46, Y gaw 120 nga ajam yin lu sai. Ndai coding kaw ai anhte ni 46 comma 120, comma, dai yang HY atsa lu sai. Kalang bai anhte ni Photoshop hta e ndai asung hpe bai wa la u, ndai kaw wa kahtawk u dan yang e, H gaw 324, Y gaw 445, coding ka ai shara hta e, 324 comma 445, ahoi dai hku lu sai. Dan jang e, anhte ni ndai gaw coordinate amat rai sai ga rai nga ai. Ndai coordinate amat bang ngut sai nga jang, anhte ni gan save dat yu ga. Save dat sai nga jang e, mi ka lai wa ai coding ni gaw ndai ni rai nga ai. Ya bai ka ai coding gaw, ndai sumla rai nga ai. Ndai image tag hte ka dat ai gaw, ya mu daw hte maren, ndai wa rai nga ai. Dai gaw, anhte ni ndai pung langai mi hta wa htawk yang, mouse gaw, ndai lahkawng gaw pung ai, ndai wa hta wa htawk yang, lata byin mat ai. Dai hku wa ka ai gaw ya anhte ni ndai coding hta e, ndai math tag hpe e lang nna me e, ya ndai gaw anhte ni area tag hte ndai coordinate jaw dat ai majaw, dai hku lata shang masai hku rai nga ai. Dai hku shang sai, shang sai yang anhte ni ndai href gaw, abaw re yin yang anhte sa mayu ai dat bung hpe wa jaw ra hku rai nga ai, dot slash wa jaw nna me photo advance hta ngai bang da ai, ndai C1 JPG nga hpe bang dat sai. Bang dat na me ndai alternate gaw, dai yang e anhte ni save dat ga, control S. Ndai kaw wa yu ga yang, ndai dat bung hta ai, ndai mi, ndai kaw refresh e n galaw hta wa yu ga yang, ndai mi na HTML file kaw hta wa du mat ai, dai kaw wa kahtawk yang. Ya anhte ni refresh galaw dat na, galaw dat jang e, ndai nye pawng kaw wa kahtawk dat sai yang, ndai nye pawng de kaba wa na me, စာမျက်နှာ langai mi de shang mat ai hku, ndai gaw math tag bungli galaw ai lam rai nga ai. Ya ndai hpe e, awai ndai wa hpe e bai sa galaw na re majaw, anhte ni coding ka ai shara wa sa ga, sa na me anhte ni gaw, ndai kaw e, area tag hpe bai wa la na. Dai majaw, ARE ngu dat yang area tag lu sai. Ya ndai kaw e, rectangle n ra ai, sawai ra ai majaw, C ngu dat jang circle lu sai. Dai yang ndai shape hta wa ngut masai, ndai coordinate hpe sa la ga, ndai Photoshop hta sa na me, ndai coordinate gaw, ndai wa gaw, ndai H hte Y ndai ka-ang kaw e anhte ni wa kahtawk dat jang rai sai. Ndai kaw e, ndai H hte Y ndai info nga ndai dawng hta gaw hpa ya n nga shi, ndai gaw ka-ang kaw wa kahtawk dat sai yang, ka-ang kaw mouse hpe wa shara wa la u. Hkan man shi hta ra ai, ti ti ca ca n galaw ra ai. Dai kaw wa galaw dat sai yang ndai H hte Y gaw 46625, 46625. Dai majaw coordinate hta e, 466 comma 285. Ndai gaw, anhte ni ndai rectangle zawn zawn hpan mali n ka ra ai, အချင်းဝက်, အချင်းဝက် gaw anhte na Photoshop hta anhte galaw da hpe, ခန့်မှန်းခြေ ndai gaw 50, 50 အဝိုင်း re jang gaw, shi na အချင်းဝက် gaw 25. Lama na ndai အဝိုင်း gaw 100 ram re nga jang gaw, shi na အချင်းဝက် gaw 50. Ya gaw ngai gaw, ndai အချင်းဝက် hpe 25 hta wa, 50, ndai စက်ဝိုင်း gaw 50 re ngu sawn na me, အချင်းဝက် gaw 25 ngu hta wa jaw dat na. Ya ndai coding ka shara hta e 25. Dai jang anhte ni ndai hpe save dat na. Ok, save dat sai. Dai ndai browser kaw wa yu ga nga yang, ndai M nga kaw wa kahtawk jang mouse gaw myu mi, ndai kaw mung dai yu, kaga shara hkan e wa kahtawk jang myu mi, ndai ka-ang kaw wa kahtawk jang gaw, myu mi byin na hku ya galaw da rai nga, ya yen byin shi e, refresh galaw dat na, ndai kaga hkan e wa kahtawk jang gaw mouse gaw mi na hku naw re, ka-ang kaw wa du jang lata paw pyawng masai. Ok, ya ndai gaw coordinate jaw dat sai majaw dai hku byin sai. Tinang ndai hpe kahtawk jang gaw, ya law law se gaw ndai mi na စာမျက်နှာ kaw hta bai du mat ai. Ya anhte ni dai hpe kaga စာမျက်နှာ du na matu, anhte ni ndai kaw e href nga coding de e wa ka ra ai. Ok, ndai href hta wa ngai na lan jang sa bang ra ai, dot slash photo advance, dai ngu sa jang C2 JPG. Dai hpe wa bang dat sai, alt nga attribute hta gaw anhte ni tinang kam ka, tinang hte seng ai amying hpe wa bang u, ngai gaw my cover photo ngu lap ma na, ndai photo, ndai lan jawng ndai hpe malap kau seng ai, ndai hku rai nga ai nga hpe wa shadum ai ga rai nga ai. Dai jang save dat na, control S. Ok ya, refresh bai wa galaw dat na, ndai ka-ang kaw wa dip dat yu na. Dai jang ndai ngai na dat bung kaw e kaba law ahka du mu ai sai hku rai nga ai. Ya matut na ndai M ngu ai hpe bai, anhte ni toi na me e, ngai na Facebook account du hkra galaw yu ga. Ok, shawng na anhte ni dai hpe galaw na matu, coding ka sa shara kaw e, ndai kaw e anhte ni area ngu wa ka dat na. Dai jang ndai hku lu sai. Kaw anhte ni gaw, ndai gaw polygon re majaw P ngu dip dat jang, ndai polygon lu sai. Ndai coordinate hta gaw anhte ni grai law wa na re, ndai wa gaw. Dai Dai majaw Photoshop kaw sa ai hpe anhte ni grau kaw wa hpang na, grau kaw wa jahtum na nga anhte sawn ra ai hku rai nga. Shawng nnan ngai ndai kaw wa hpang na me, ndai kaw wa jahtum yu ai ngu sawn dat sai. Dai jang ndai sa mat kaw wa kahtawk ga. Ya n kahtawk shing yang ndai kaw HY hpa n nga. N kahtawk ra, mouse a nang kaw wa tawn dat, tawn dat sai yang HY gaw 639 186, 639 186. Coding kaw e, 639 comma 186. Dai ngu sai jang comma bang coordinate. Okay, kalang bai anhte ni Photoshop kaw sa na. Rai n rai bai wa jep ga. 639, 186, 189. Tinang gaw mouse hte ati ja gaw n ra yaw. Anyang nang kaw bai sa dat na. Ndai kaw hkaman si le i. Dan yang, dai gaw, 73352, 73352. Coding ka shara kaw e, 733 comma 252 comma, okay. Kalang bai Photoshop kaw sa na. Anyang anhte myit e nang kaw wa she da ai, 73352. Kalang bai wa kahtawk jang, ndai mouse wa ta ai shara n bung ai majaw, code kaji mi shai na rai tim n ra ai, 73352. Ya ndai kaw bai wa sa tawn na. Ndai hku n sa, ndai kaw n sa ha, ndai kaw kalang da wa galaw dat na. Myit e ndai kaw na, ndai kaw n sa ha, ndai kaw kalang da wa galaw dat na. Dai tinang kam ai create ku le ye. Tinang idea hta e, ngai ndai kaw wa sa dat sai. Ndai kaw gaw, 82990. 82990. 829 comma 190. Dai hku sai yang comma di u. Ndai polygon re majaw grai law ai. Tinang sumla hta seng na le. Anya anhte ni ndai kaw du hkra masat ngut sai. Masat ngut sai majaw, ndai dawng kaw bai wa yu wa na. Kaw wa yu wa na, ndai dawng gaw. 831405, 831405, 831405, 831 comma 405. Dai ngu sai na comma. Ya wa jahtum sa na. Dai majaw, Photoshop kaw sa na. Ya ndai kaw du sai majaw, ndai kaw wa jahtum kau dat na. Ndai kaw baw rai nga yang. 640441. 640441. 640 comma 441. Okay, dai hku wa coordinate wa jaw kau sai. Ai coordinate bungli galaw n galaw, gara hku chye i nga anhte wa save dat sai. Save dat na me, ndai tinang she da gaw wa yu ga. Ndai kaw refresh e n galaw shi yang, gara kaw mi wa rai rai mouse kaw ndai hku re. Coordinate bungli e n galaw nga nga chye na hku rai nga, refresh galaw dat sai. Refresh galaw dat sai nga jang, anhte ni mouse kaw de yaw shai masai dai. Anhte dai hku coordinate jaw da yang mouse gaw lata hku rai masai. Dai, n re de, coordinate n jaw da dai gaw, ndai hku jaw da ai shara dai gaw, dai hku anhte lu masat da sai. Okay, dai hku rai sai nga jang, anhte ni gaw, ndai coding ka ai shara gaw, ndai anhte sa mayu lan jang wa bang ra sai. Ndai gaw ngai na Facebook account de sa na ngu myit da majaw, anhte ni browser kaw e sa na. Ngai na Facebook account wa hpaw dat na. Okay. Ngai na account sa dai yan rai shi a. Ndai rai sai ngai na account ID. Dai hpe Control C hte copy la ai. Coding ka shara kaw e sa na. Myit copy la wa hpe n kaw wa bang dat na. Dan yang href ngut sai. Ngut sai yang ndai kaw gaw ALT nga attribute kaw gaw account de ngu tsun dat na. Okay, dan yang ngai hpe save dat na. Save dat sai. Browser kaw ngai ndai Facebook hpaw da hpe pat kau sai. Ok, ya ngai ndai M hpe e kahtawk yu ga. Kahtawk yang shi gaw refresh e n galaw shi majaw, ndai mi na page kaw du ai, စာမျက်နှာ kaw du ai, ya ngai refresh galaw kau dat sai. Internet ma hpaw da chyalu chyalu rai nga ai, ndai M hpe kahtawk dat sai nga jang a. Dai ngai na Facebook account de shi shang taw, dai du taw sai hku rai nga ai. Ok. Dan yang ai, anhte ni, dai ni na ndai ka da ai, ndai coding hta e, ya na zawn n ru n ra byin taw hpe, shu shara, ara sha byin na nga jang, right click dip dat u, ndai format document nga dip dat u, dan yang coding ni ra mat ma sai. Ok. Dan yang, dai ni gaw ndai method hpe e hkaja ai ga rai sai. Hpang na video hta bai hkaja ga.